Partidu Demokrátiku prontu simu pozisaun saida de'it iha formasaun governu foun mai. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Partidu Demokrátiku, Mariano Assanami Sabino, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Dili, kuarta-feira semana ne'e. PD sempre pozisaun saida de'it ne'e partidu ne'e prontu hotu, mas agora ne'e la'ós PD, tanba PD iha de'it kadeira neen de'it, ne'ebé ne'e iha CNRT mak iha autoridade ne'e, i kuandu CPD ou CNRT la'o hamutuk, sei ko'alia hamutuk, la'ós deside rasik-rasik, ne'ebé hanoin, PD ne'e husik kedan be leten to'o fali kraik, uluk kandidatu prezidente loos fali. Ne'ebé, buat hotu ne'e ami prontu hela. O señór Prezidente. Entretantu, Assanami rekoñese remodelasaun ne'ebé akontese iha tinan 2015 entre partidu CNRT ho PD, ne'e tanba fronteira marítima ne'ebé presiza konsolida, no PD espera ba futuru sei kumpre saida mak importante liu. Hanoin, primeiru remodelasaun ne'ebé akontese iha 2015, ne'e razaun tanba fronteira marítima presiza konsolida. Tanba ne'e maka iha faze por faze sempre iha razaun, i ba PD rekoñese ida-ne'e hanesan prosesu konstrusaun ida, konstrusaun ba Estadu i mós konstrusaun ba partidu. Ne'ebé, hanoin katak, ba oin, PD sempre simu asuntu sira ne'ebé ke liga ba interese nasionais i PD kumpre saida mak importante. Imi hotu-hotu hatene katak PD kumpre, até PD ho Fretilin maka nia governasaun maka asina fronteira marítima. I PD hakru'uk tanba PD dezde inísiu defende fronteira marítima. Ne'ebé sasán ne'ebé ba interese Estadu, interese nasionál, ne'e PD sempre kumpre. Molok formasaun governu foun, PD sei realiza konferénsia nasionál iha loron 10 fulan Juñu ne'e, bainhira selebra aniversáriu partidu PD nian. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.